Ӗнер Ҫӗнӗ Шупашкарти Совет урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра пушар тухнӑ. Ҫулӑм ҫурт тӑрринче амаланса вӑй илнӗ. 31 пушар техники, 75 ҫӑлавҫӑ икӗ сехете яхӑн кӗрешнӗ унпа. 56 ҫынна эвакуациленӗ. Телее, пушарта суранланнӑ ҫынсем ҫук. Пурӑнмалли кӗтессӗр тӑрса юлнӑскерсене малалла мӗн пуласси уйрӑмах пӑшӑрхантарать. 17 сехете 47 минутра диспетчер пунктне пушар тухни пирки шӑнкӑрав ҫитнӗ. Пилӗк хутлӑ ҫурт тӑрри ҫунма пуҫланӑ. Ҫулӑм пӗр шеллемесӗр ялкӑшма пуҫланӑ. 1325 тӑваткал метр тӑрӑ ҫунса кӗлленнӗ. Ҫавӑн пекех тӑрӑ кӑшкарӗ сиенленнӗ. Ҫынсем вӑхӑтра хӑйсен хваттерӗсенчен тухма ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗмпе 56 ҫынна эвакуациленӗ. Синкерлӗ лару хыҫҫӑн каҫкӳлӗм 15 ҫынна, вӑл шутра икӗ ачана вӑхӑтлӑха Ҫӗнӗ Шупашкарти политехника техникумӗн общежитийӗнче вырнаҫтарнӑ. Ӗнер каҫхине ҫурта никама та кӗртмен, паян кӗрсе япалисене илес тӗллевпе ҫынсем ҫуннӑ ҫурт умне ҫитнӗ. Япалисем пӗтӗмпе шывра. Ҫакӑн чул шыв. Пожарный каларӗ, самый ҫӳлте вырӑн ҫунать те, ҫавӑнпа самый нумайрах сапрӑм тесе. Ну, мӗн тӑван, кирлӗ те кирлӗ ӗнтӗ. Зато главное, мало пушар кайман, ҫав лайӑх. Ман комната чиперех лайӑхах. Мана шыв ҫакланман. Третий этаж. Паян общежитине вырнаҫтараҫҫӗ пире. Восточный один сказали. Ну, мӗн пулать, пӗлместпӗр еще пока. Ыран, ыран комисси пулать тесе каларӗҫ. Алексей Николаев пушар тухнӑ вӑхӑтра ӗҫре пулнӑ. Инкек пирки пӗлсен тӳрех ачисем пирки шутласа илнӗ. Ҫемьере виҫӗ ача-ҫке. Кил-ҫурт халӗ пурӑнма юрӑхсӑр. Пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ҫемье пуҫлӑхӗ каҫхине хваттер тара илнӗ. Телее, ӑнланакан, пулӑшма ӑнтӑлакан ҫынсем пур тет вӑл. Пӗтӗмӗш ташшан шыв аннӑ. Потолоксем натяжной пӗтӗмпех йӑтӑнса аннӑ. Соседсен вообще патологи чӑтман натяжной пӗтӗмпех люстрикачки йӑтӑнса аннӑ. Мебеле, конечно, пӗтӗмпех йӗп-йӗпе ӗнтӗ, нам тухса пемелле, типӗтсе или урама тухса типӗтмелле и все. Урӑх ним те тӑваймастӑн. Халӗ прокуратура пушар тухнӑ сӑлтава тишкерет. Ҫитес вӑхӑтра тӑкаксен шутне палӑртас тӗллевпе экспертиза пулӗ. Ҫурта пурӑнма юрӑхсӑр тесе палӑртмаҫҫӗ пулсассӑн кӗске вӑхӑтра юсамалла. Нуша курнӑ ҫынсене компенсаци тӳлӗҫ. Унӑн калӑпӑшне ҫитес кунсенче палӑртмалла. Хваттерсӗр тӑрса юлнисене вӑхӑтлӑха Салампи тата Надежда санаторисенче вырнаҫтарма палӑртнӑ.